jara borokni chakri kwmajak kha, borokni kaisa andolon committee haste gwnangwino tongo. Tini chwng bai Bisramganj 10,323 jon andolon committee ni divisional committee ni president ebong secretary tei bongni 15 jon office bearers Bubagrani thansani slogan no hamjagwi Greater Tipraland ni dabi no somorthon khaiwi phainai chongmario chini prarthirokni somorthone samung tangnani bagwi tini borok phai manjak phaikha. Oro President Biswajit Debbarma ani yagra galao achukjak, bini Secretary Porimol Debbarma, bo apon Porimol Debbarma oro achukjak, bongni Executive Committee Division ni office bearers rok uklogo bwchalaijak. Tini naidi haste gwnangwino dal bidal bodolni, juda juda bodolni adongrok borokni bodolno yakarwi Tipra Mothao somorthon khaio eba joining khlaio hai khe. Chini biswas je chwng thansano chini lama, thansani lama twino chwng himnani, omono tini chini borokni uansukmao phaikha hai se. Chwng sanan muchungo tini bo haino Khowai, Kamalpur, Ambasa chini sara rajyo borok dole dole Tipra Mothao joining khlai tongo. Phainai koyek dinni bisingono Bubagra thansani mo slogan no twi Greater Tipraland ni demand chini bagwi tamungwi nang, bono twi hasteni jaga jagao chini candidate rok jekhane contest khlai tongo, Bubagra bini campaign kick start khlainai. Phainai 17 tarikho Tulasikhoro Bubagrani campaign kick start wngnai. Ahaiklaino Kanchanpur wngnai, Kulai wngnai, Santir Bazar, bibinno jaga, Takarjola, Jompuijola, protekta jagao no thangwi Bubagra campaign khlainai. Tini tamungwi chwng bai phaiwi 10,323 jon andolon committee ni sisyo netritwo rok phaikha, bong bukhuk twi norok tabuk khnadi. Nora yang kisa kira yang kira. Sakwang yang mata. Animesh sano belai hambai, ilano, tai chini media friend rokno hambai. Chwng Bisramganj division ni 10,323 ang president. Chwng chini Bubagrani samung nugwinai, bini naharmung nugwinai, chwng belai kha phurkha, kha tongthokha. Hingkhe chwng nok aswk tongmaliya, chwng tini oro bini hinwi samung khlaiya hinwi chwng phailaikha, Bisramganj division hinwi. Phaini salo bo chwng jotono milinai Bisramganj division ni prarthini logi chwng Bubagrani hinwi chwng samung khlai. Hambai jotono. Secretary no koyekta kok sana onurodh khainai. Chini takhuk Porimol. Oro sir Animesh, tini oro Tipra Mothani sir Animesh, General Secretary tongo, tei ani yang debra tongo, tei ani loge tongo Division ni President Biswajit, tei uklogo Secretary, Cashier Milton Debbarma, tei kwbangma chini loge office bearer rok phailaijak. Chwng tini oro phaimani karon hwnkhe mohaino Bubagra no chwng chajagwi boni je ideology, Greater Tipraland tei thansani mari no nogo nogo, nogo nogo sogwi rwna bagwi jotono no Tiprasa rok thansa wngya sak tei chwng mwthangjakliya. O uansukmungno twino chwng tini oro Bubagrani loge samung khainani kunu obo sarano, kunu sorto sarano chwng o jaga phailaikha. Tei teibo sana muchungo ang Bubagra hai rajani kunu obab kwrwi rang bebak bini kunu obab kwrwi. Bo se tini jango ri khawi nai. Tiprasa rokno mwthangna hwnwi nai. Tini mato ongkhorjak, hwnkhe chwngbo uansuk laikha. Chwngbo tei tongma lailiya nokni ongkhorwi chwngbo boni bono chwngbo phanma rinai ukologo bachai phano. Hai hinwi no uansuk lai chwng jotono o koyek din age chwng jotono chwng dol kaisa achuk lai rakha. Achuk laimani yagulo sir Animesh bai jogajog khaikha. Sir Animesh bai jogajog khaimani yagulo tini chwngno somoi rwma bagwi belaino hambai ma yapharo. Hwnkhe chwng bwskango Tipra Mothani tei bini je jaga prarthi, bini je alliance partner prarthi tongo, abono chwng pairwna bagwi bongni support o samung khaina bagwi chwng sob somoino ready tongo, omo chwng swmai tangjak. Hwnkhe tei kaisa kok sana muchungo, chwng kunu onyo party ni wngwi phaimani ya, tini mo chwng yak tisai phaimani ya. Chwng age bo silent supporter tongmani, tabuk khe directly samung khainani chwng oro tini kuthum laikha. Hwnkhe jotono no tei waisa sarikni sal kaham yapharwi jotono no ani thaisa thaini kok samani orono mwthak, hambai. Hambai. Any question? Kwrwi sir. Bwswk jona phaikha oro? Tini borok 15 jon bongni office bearers ebong president, secretary tongo Bisramganj Division Committee ni. Ebong borok bai chalokjak somosto Bisramganj division ni 10,323 jon andolon committee samil wngkha. Hambai. Okay. Tabuk norok.